Is é mai go bhaidí de lugálasteach éonar le haid seirbhísí rialta sin éireann, le cúntas fíorithe béitún an ruachtanáil ar go leor seirbhísí ar lína. Inniu, dispánaí dit chun is de cúntas banúsach mai go bhaidí a iarú a cód UAP a churchogad ar an bust. Contósú, bé cúntas banúsach mai go bhaidí, éiver PSP agus córta seirbhísí paibli wet. Mar bhfuil gach ceann díobh se agat, féicla dhull ar leithnaigh CC-na mai go bhaidí. Ar dús, téigeadí mygovid.ie agus clicáil ar an gnapa lugálasteach le mygovid. Tuairfar an sinú chuig an scáilán lugálasteach, áitir féidir leat de heola riamhfuist agus de feasocha le curasteach. Nuair a bhéh siad curasteach agat, clicáil ar an gnapa lugálasteach le mygovid. Nuair a bhéh tú lugáilta isteach, clicáil ar an gnapa Fíorí de Chuntas, sa chúine uachtarach ar dheis den leathnach. Curasteach d'oibhir PSP sa réimse tá ann agus clicáil ar an chéad céim eile chun leanúnta rai. Curasteach iver de chórta seirbhísí paibli agus an dáta éige. Is féidir iad seo all ar de chórta seirbhísí paibli. An sin clicáil ar an chéad céim eile chun leanúnta rai. Más mín leat a chód UAP all ar an bust, rounnaí UAP le postáil an seo agus an sin clicáil ar an chéad céim eile. Devní an seola puist atá cóceangalta le de chuntas. Nuair a bheith an seola seiceáilta agat agus nuair a bheith tú sásta go bhfuil sé ceart, clicáil ar chur cód chuig an seola seo. Sin é faoi láthair, tá de thurast an lániu críochnithe. Curmíd an cód UAP chuig de heola devnithe mar aon le tror go breise mar le conas leanúnta rai. Gur mágad.